Mālō e lelei. Houʻeiki mo hotau kāinga. ʻOku ʻoatu eni e talitali lelei kimoutolu ʻi he loto fiefia mo e loto houngaʻia moʻoni ki he leʻo ko ia ʻo e Island Waves. ʻA kimoutolu hono kotoa pē ʻoku manako ko ia ki he malaʻe ʻo e mūsika, ko e feituʻu totonu eni ke ne fakaau mo feau ho fiemaʻu. ʻOku mau kamata fai fatongia foki mei he Mōnite ki he Tokonaki, ʻi he 10 PM ki he 3 hengihengi, Mōnite ki he Tokonaki ʻi he taimi ko ia ʻo ʻAositelēlia. Mou kau mai ke tau feohi ʻi he ngaahi polokalama fasi manakoa ʻo e kuonga. ʻIo, ko e hā pē ha faʻahinga fasi ʻoku manako ki ai ho loto, te mau tuku atu ia ke aʻu tonu atu ki ho loto fale, ka ko hono fakapulipuli, ʻoku ʻi ai foki mo ʻemau ngaahi polokalama tali fehuʻi mo e manatu melie ki he tupuʻanga ki Tonga. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi pale ʻoku toe maʻu atu mo ia, koeʻuhi pē ko e fetokaiʻaki ʻa e feohi ʻoku tau fai. Ka ʻoku ʻikai ko ia pē, houʻeiki mo hotau kāinga. ʻOku toe aʻu pē ʻemau fai fatongia ki he Sāpate, ko e ʻaho tapu, ki hono live stream atu ha ngaahi malanga, mo tuku atu ha ngaahi fasi fakalotu, koeʻuhi ke tau ʻinasi kotoa pē ʻa kinautolu hono kotoa pē ʻoku ʻikai ke aʻu ki Saione. Ka ko hono fakapulipuli, kiliki, pea ke share, like ʻi he peesi ko ia pe ko e leʻo ʻo e Island Waves, pea ke share ki māmani, ke aʻu tonu ki he kakai Tonga hono kotoa pē ʻi he kolope. Toe ʻofa ʻi atu, Island Waves.